matalaw na puso, magmakusog, dai ka mo matakot. Uya, an sa indong Diyos, an pagbalos maabot, an pagbalos kan Diyos, siya maabot, asin ililigtas kamo. Dangan, mamumuklat an mga mata kan mga buta, asin mabubuksan an mga talinga kan mga bungog. Dangan, maglulukso siring sa usa an pilay, asin maawit ang dila kan mga pula. Tanagbulwak sa disyerto ang mga tubig, asin ang mga salog sa kaapadan. Ang mga binalukat kan kagurangnan mabaralik, maabot sinda sa Zion na nag-aarawitan, ang kaugmahan na daing kasagkuran sa saindang payo. Makakamtan, ang kagayagayahan, asin kaugmahan. Mawawara ang kamunduan, asin ang pagharaya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Para bantay kan katutuohan sa paman. Para gibo nin katanusan sa inaapi. Para tao nin tinapay sa mga nagugutom. An kagurangnan naghuhubad kan mga nagagapos. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. An kagurangnan nagpapamuklat kan mga matanin mga buta. An kagurangnan nagpapatanos kan mga kubak. An kagurangnan nag-aataman kan mga nakikihimanwa. An mga ilo asin balo inaataman. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Alagad andalan kan mga tampalasan linalagalag. Maghahade an kagurangnan sa paman. An sa imong Diyos o sayon o mga kapag-arakian. Kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Pinapagirumdum kita ni Santiago Apostol na magsarig sa kaabtan na may presensya kan tunay na kaligtasan gikan ki Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Kaya magmatinios kamo, mga tugang, sagkod sa pagdatong kan kagurangnan. Uya, an paraoma, naghahalat kan mahalagang bunga kan daga. Magmatinios diyan, sagkod na abdan kan uran, kan tig tarambuan, asin kan uran, kan tig burakan. Kamuman magmatinios. Parigunaan sa indong mga puso, ta nagdadarangadang na ang pagdatong kan kagurangnan. Dai kamo maghinanakit sa lambang saro, mga tugang, tanganing dai hukuman. Uya an hukom, nakatindog sa atubang kan pintuan. Ako abilang aarugan, nin pagtios, nin kasakitan, asin pagkamatinios. Mga tugang, ang mga propeta na nagtaram sa ngaran kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindog na po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. At
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu, Ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo sosog San Mateo. kamukabayan sa imong kaguranan. Kanadong ni Juan sa sayang bilangguan ang magibok kan Kristo, sinugo niya ang sayang mga disipulos na haputon siya, ikaan maabot o mahalat pa kami nin iba. Nagsimbag sa inda si Jesus nan sabi, lakaw o si panindo si Juan kanadangog nindo asin nahiling. Ang mga buta nakakahiling, ang mga pilay nakakalakaw, ang mga dauton na linigan, ang mga bungog nakakadangog, ang mga gadan nagbabangon asin ang mga dukha, nahulitan kan marhay na bareta, asin paladan ang dai napapasala huli sako. Mantang naghali sinda, nagpoon si Jesus magsabi sa mga katauhan, dapit ki Juan, ano na ilinuwas nindo pa disyerto tanganing masidan, baryo na pinupukan-pukan kanduros, alagad ano an ilinuwas nindo tanganing hilingon, tano na nagugubingan nin malumhok, uya an mga nagugubing nin malumhok nasa mga harong kan mga hade. Alagad, ano ang ilinuwas nindo tanganing hilingon? Propeta? Opo. Nagsasabi ako sa indo asin orog pa sa propeta. Iniandapit ki Isay, sinurat, uya sinusugo ko ang sakong anghel sa inutan mo. Aanda mo niya an sa imong dalan, sa atubang mo. Amen. Nagsasabi ako sa indo, mayong suminubang sa mga namundag sa babae, na orog kadakula ki Juan Bautista. Alagad, ang pinakasadit sa kahadean kan langit, orog kadakula sa iya. An marhay na bareta, kan satong kagurangnan. Pagbuka sa imong Kristo, Tukaw tabi. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ngunyan iyo ang ikatulong Domingo kan panahonin Adbyento, asin yaon na po kita sa katahawan kan pag-andam para sa pag-abot o pagselebrar niyato kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Inaapod niyato ang Domingong ini, Gaudete Sunday sa Latin, nambot sabihon, Domingo nin pag-ugma. May dahilan, tangani na kita mag-ugma, hulita, nagrarani na, siyempre ang Kapaskuhan. Asin, ano ang pagmati kung nagrarani ang Kapaskuhan? Yaon diyan ang excitement o ang kaugmahan. So habang nagrarani ang Kapaskuhan, aramta na kadakul kitang a-anticipate o pinaglalauman. Kung sa indong mamamasdan, an ikatulong kandila kan Advent Rite sa duya ng sinulan, asin ang kulor kan aldaw, iyo an pink o purple. Asin ini nagsisimbolize kan kaugmahan. May panahon sa istorya kang kinaban na ang mga kulor nagsasabi kan kadakul na bagay. So napakahalaga ang kulor
tanganing ipahayag sa to ang mga importanteng mensahe. Halimbawa kan mga panahon pag ang color violet o purple, simbolo po yan kang royalty o karangyaan. Ang pula kan itong mga panahon makusog na simbolo kan kapangganahan o victory pag itinataas ang bandirang pula, but sabiyon kapangganahan. Asing ngunyan, ang ini-emphasize iyo ang kolor na pink. Asin sa liturhiya kan sa tuyang simbahan, ini an invitation sa tuya nin pag-ugma. Asing hulita nababanaaga nyato ang pagdatong kan mas dakulang kaugmahan, darakan pagdatong kan kagurangnan. Alagad, ang mga babasahon mo niyan na ebanghelyo, maliban sa ini nag-iinganyar sa tuya na mag-ugma, nagpoproponer man po ni mga klase nin attitude, tanganing makapaghanda kita sa pagdatong kan kagurangnan. Balikan ta po ang enot na pagbasa. Nadangog niya to si Propeta Isaías, nagsasabi sa satuya, magmakusog ka mo, day matakot, uyan sa indong Diyos, na mardigyan namadyan sa indo tangani na magligtas. Asin itong mga ililigtas ng kagurangnan, magkakaigwa ning daing sagkod na kaugmahan. Kitang mga Kristiyano po, totoo, linigtas kita ning kagurangnan. Pinag-o-preserve po sa tuya ang kaligtasan. Asin inian maituturing niya itong pinakadakulang regalo na itinao sa tuya ning kagurangnan. Kaya sisay ang dai mauugma na ipamati sa tuya na kita ininiligtas din sa tuyang kagurangnan. Pero ano daw ang kaugmahan na ini? Yaon pa daw sa satuya. Nakakamundo na sa mga panahon na ini, minsan ang satuyang ang Kristyanismo o kaya ang kaligtasan, minsan dahil na pinagkukonsiderar ning ibang mga tao na regalo nin mahal na Diyos, kundi minsan iniisip ninda na ang pagsasabuhay kan Kristyanismo sarong pagabat. Imagine ang mga challenge kang ebanghelyo. Inda ko sana kung namamatian kang gabos na kita nagigianan. Nagigianan o nauugma. Para sa iba, minsan kagabatan. Halimbawa, imbis ngunya na Domingo, nagbabatang-batang ka, nagtuturog-turog, kay puhan magluwas na magsimba. O kaya, dapat si iba iniisip na mas maray pang magdalandalan ng TV, mag-video okay, kaysa magluwas, as in, mag-gibo ng acts of charity sa luwas, laanin panahon sa pagtabang sa kapwa. Arin ang kadaklan na pinipili kan mga taong manyan. Pipilion itong mga kasiramanin buhay kaysa magibunin mga bagay para sa karahayan ng kapwa. So, para sa iba, bagong kaugmahan o kagianan, minsan kagabatan, minsan ang naiisip kan iba. Dahil hindi na mamatian na kaligtasan ang inako ta, sabi kaan, you have freely received, you must also freely give. So, sabi kang enot na pagbasa, magmaigot ka mo. Dahil ka mo matakot, hulita ang Diyos maligtas sa satuya. So, kaipuan kitang magluwas, magibunin paagi, magkaiguaning koneksyon sa mahal na Diyos. Asin satuyang kapwa. Asin gabos ini, nangangahulugan ng kadikit na sakripisyo sa satuyang parte. Ngunyan, ang ikaduang pagbasa, gikan sa surat ni Santiago.
nagpo-proponer sa tuya ning saro pang klase ning attitude o pagmate, disposition. Anong tataramon kung sa indong nahinanyog ang ikaduwang babasahon? Ano ang hinahagad sa satuya? Ang tataramon po, pasensya. Maging mapagpasensya. Be patient until the coming of the Lord. Oh? Pirado sa satuya, an may pasensya pa. Minsan sinasabi ta, halipot na ang sakuyang pasensya. Pag kita nagugurang na, minsan sasabihin ta, umiikli na ang aking pasensya. Pero yan ang attitude na pinag-o-preser sa tuya. Bako lang kang ikaduwang pagbasa, kundi kang kabilugan kan katukduan, kan kagurangnan. Be patient. Maging mapagpasensya kita. Lalo na sa paghalat, sa pag-abot ng kagurangnan. Halimbawa, kung ika may pinaghahalat, minsan haloy ng dai nag-aabot, minsan nawawaraan ka na nin pasensya. Halimbawa, may sinugo ka na magbakal, tapos haloy ng dai pa nagbabalik, nawawaraan ka ning pasensya. O kaya, may importante kang dapat tapuson, kundi kadakol na makaulangan on the way, minsan nawawaraan kita ng pasensya hanggang sa mainit ang satuyang payo, magtataram ng maraot, o kaya aanggutan si mga taong imbelto. So, iyan, kaipuhan ang pasensya. Pero, ini po totoo man, mapapadapit sa paghalat sa pagdatong ning kagurangnan. Aram mo po ang mga Hudyo, siring ang sa indang namamatean. Aram nila na maabot ang kagurangnan, kundi minsan naglilipot ang sa indang pasensya. Hain na daw ang kagurangnan. Oh? Ta imbis na karahayan, kagayunan nin buhay, kabaliktaran ang sa indang na-experiensya. So, mahalaga po ang pagpasensya. Alagad, sabi ko nga sa mga panahon ngunyan, ini ang bagay na denggayo maa-apresyar kan mga tao, perming gusto ta madalian. Kung gusto tang makakuha kang sarong bagay, gusto ta madalian. Halimbawa, gusto ta na makamit ang satuyang minamawot. Kung pwede dahil na kita magpuon sa hababa, halimbawa gusto mong magkaigwaning marhay na trabaho o halangkaw na sweldo, gusto mo manager tulos. Dahil mapuon duman sa base na trabaho, tangani na makuha mo tulos ang minamawot. And then, ngunya na mapanahon, uso ang mga instant na mga bagay. Kaya mas nagkiklik po itong mga kakanan, restaurant, o mga fast food, the word fast food, diyan nga kita magkakanta, mas mabilis nga dyan. Pero kung 30 minutes, o maski 15 minutes, ang waiting time, minsan, dahil kitang pasensya na maghalat ng 15 minutes sa mga araw kayo ng kakanan. So, kaya nagkiklik itong mga fast food, dahil instant. So, the first time na magdyan ka sa restaurant, as in, ika naghahalat ng 30 minutes bago magkakan. That may perhaps be the last time na madyan ka sa kakanan na iyan. Tahaloy nga yan. O, kaya kung niyaong ka sa business, napakahalaga po ang time. Time is gold sa negosyo. Nahinghulita sa attitude kan mga taong ngunyan, kulang ang pasensya sa paghalat. Kaya, ini po may epekto man sa satuyang pakikisumaro sa mahal na Diyos. Halimbawa, nagpapangadyi kita asin may hinahagad kitang sarong bagay, pero haloy ka nang maghahagad, nagpapangadyi, pero dai tinatao sa imo.
Ano ang next? Nawawaraan kita ng pasensya, nagpundo na kita sa pagpamibi, dahil na kita nagbabalik sa simbahan, anyway ngayon, mayo man yung naita, dahil pa man yung tinato sa kuyang hinahagad, until sa time na mawara na si pagtubod, asin hinahanap niya ang sa iyang buhay sa ibang mga bagay. Aro po ko yan ang proseso sa pagkakawara kan sa tuyang pagtubod. It all began with lack of patience. No? Lack of patience. Lack of patience, then lack of prayer, lack of faith, until totally mayo na kitang pagtubod. May sarupong reporter na ang pangaran po si Allen. Ini po siya siya po ang CNN television and National Catholic reporter, journalist. Siya po nakapaglibot sa Kinaaban, asin siya po sarong Vatican analyst. Igwa po siyang pinag-identify na key faith and ecclesial struggles. Mga bagay na naging concern o problema kang kadaklan ng mga Kristiyano sa Kinaaban. Saro po dyan, ining inapod na atheism. Although, dakol po, kung sa numero po, dakol ang mga Katoliko, pero pira lang daw kaya dyan ang nagpa-practice kan pagtubod. So ang iba, totally, do in name Catholics, pero in practice, dahil na talaga nagpa-practice kan sa indang pagtubod. Liwat ini dahil sa lack of patience. Ikadua, mga concern kan mga Kristiyano is aram ninda nakaipuhan sindang magdaranin katuninungan. Yan ang pangapudan sa tuya na maging peacemakers sa Kinaaban. Pero minsan dipisil po ni dahil sa kadakol na in reality kadakol pong tension na nangyayari bako lang sa satuyang sadiri kundi sa satuyang palibot, maski sa satuyang pamilya, na pag nag-engage ka dyan sa siring na misyon, minsan ika na apektuhan man kan siring na trabaho. Kaya mas pipiliun tanan na magsilensyo na lang dahil nang gigibuhon. No? Just tangani na kuyan, safe ka. And then, ang struggle kan mga Kristiyano na mag-ilagan sa diri sa tahaw. No? You know, this world, igwa po ng inaapod ng mga branding. Either you are liberal or conservative. Tangani na mayong problema, so they mo pig-identify sa imong sadiri to any of those groups. So, liwat, mas maray nasa middle ground ka. No? In a way, cold. Neither hot, neither cold. And then, today, ining issue of sexuality, sa kadaklan, mas maray pa na dahi kinamagtaram about morality, especially on the aspect of sexuality, because ini ang struggle kan lambang saro. So minsan iyan dyan sa aspect na iyan, kan pagsasabuhay kang Kristiyano, kulang o kadikit ang nagtatarama nungod sa kahalagahan kang sexual morality. And then, kadakol pang iba siyang pinag-identify na kung saan nahiling taan kamugtakan kan mga Kristiyano ngunyan sa Kinaaban. Paano kita magiging mensahe nin mahal na Diyos sa Kinaaban na sa tuyang ginagalawan? So, ngunyan sa Ebanghelyo, nadangog niya to ang mapapadapit kay Juan Bautista na by this time, yaon po siya sa kulungan. Siguro ang iba sa tuya, maski ang mga scripture scholars, mahapot, tano daw ta, ang hapot ni Juan Bautista ngunyan sa
Ebanghelyo. Sabi niya, sinugo niya sa duwa niyang tagasunod. Pakisabi daw niya kay Jesus, asin pakihapot, ano ika ang linalauman niya mong maabot o may hinahalat pa kaming iba. Ini po garo kabaliktaran kang enot na nadangugtakan Ebanghelyo na kung saan si Juan Bautista iyo ang nag-i-introducer, mapapadapit kang sarong tao na maabot, the one who is to come. Pero this time, garo iba ang nadadangugtang tataramon sa iya. Dai siya sigurado kung si Jesus na an sinugong Mesiyas o may hahaloton pang iba. Ano daw nagluluyaan sa iyang pagtubod? O kaya igwa daw siya nin pagdududa kung talagang si Jesus iyo na an maabot. Namumuta ng mga tugang, rumdumunta na si Juan Bautista nasa prisuhan kan mga panahon na ini. Kaya dahil kita maduda na pwedeng maglaog ini sa kaisipan ni Juan Bautista. Minsan po na puprobaran ang satuyang pagtubod kung yaong kita sa mga pagsubok, sa mga pagprobar sa satuyang pagkabuhay. Pero diyan man masusukol kung gurano ang rarom kan satuyang pagtubod sa kagurangnan. Kaya ang simbag ni Jesus sa kahaputan na iyan, susog sa Ebanghelyo, pakisabi ki Juan na ang mga buta nakakahiling, ang mga pilay nakakalakaw, ang mga dauton nalinigan, ang mga bungog nakakadangog, asin ang marhay na bareta na ipahayag sa mga dukha. Asin mapalad ang gabos na nagtutubod. Ini po ang mensahe kan presensya ning kagurangnan, asin ang mensahe ning kagiligtasan. Ini ang indikasyon po na si Jesus iyo ang tunay na Mesiyas na sinugo nin Diyos, tangani na magdaraning kaligtasan sa gabos. So, kung may pagdududa po kita, siring na tataramon ang buta ng liwat madangog kay Jesus, na ang gabos na umayan, na ang gabos na ligtas. Asin ini po ang pinag-o-oppressor sa tuya, sa pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Kaya ini po ang dahilan, tangani na kita mag-ugma. Kung ini mga bagay, di inang nangyayari, balikan ta ining mga tataramon ni Jesus. Asin an kadakol pong patutuo kung paano ang Diyos nagtauning kaumayan sa mga dukha, nagtauning kaumayan sa mga naghehelang, asin kung paano ang mga dukha natawan ning kaugmahan, darakan pagkadangog ninda kan marhay na bareta. Namumutan mga tugang, sa tuyang padagos na himateon, ang pagdatong ning kagurangnan, lugod ang Paskong ini na sa tuyang iseselebrar, maging pano kan presensya ning kagurangnan, asin data po ihalion si Kristo sa selebrasyon kan kapaskuhan. Siya dapat ang satuyang akuon sa satuyang puso, sa satuyang pamilya, asing sa atong komunidad tanganing maging lubos ang satong kaugmahan, urog na sa pagselebrar niya to kan kapaskuhan. Amen. Tindog tabi. Ipahayag po niya ito sa tong pagtubo. Nagtutubod ako sa Diyos Ama nakakamtan. Maglalang ang laging asin
tang nagahalat kita sa magayagayang paglaom kan pagdatong ni Jesucristo sa tong paraligtas, may pagsarig niya tong idulot sa amaan sa tong mga pangangaipo, an sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, magdanay na pusog sa pagtubod, asin maging ilaw nin kagaya-gayahan, asin paglaom sa kinaaban na pano nin kariribukan, asin iriwal. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga tao sa mga mayaman na nasyon nin kinaaban, magkusog an buot asin an pagkamatinao nin maghiras kan sa indang yaman, sa mga nagsasakit huli kan gutom asin kadukhaan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga magurang mag-aarog ki Juan Bautista sa pagpamidbid ki Kristo, asin sa pag-andam kan sa iyang dalan, sa buhay kan sa indang kaakian. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, asin mga biyadi, mag-ako nin kusog asin ranga, sa mga nag-aataman sa inda. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga katuod niya tunggadan, mabuhay sagkud paman sa presensya kan kagurangnan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, sa imong pagkamuot, himatean sa mga pamibi, asing gibuha kaming makabaing ki Juan Bautista, na magindaing takot, asin mapakumbabang saksi, sa bilog na kinaaban, sa mga katukdoan kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa pagdulog. Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa kawasan sa idong atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan nan atang sa mga imong kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan.
Kagurangnan, amimibi kami, danay na idulot lugod an ostya kan samong debosyon sa imo, na nag-uutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring naghaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninig asin dapat matanos sin nakakaligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa ino tapagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa muandala ning kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamarawayan, kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo, ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga ng unyan, sa pagbantay pinapangasan ming halaton. Kaya kay bakan mga angheles, asin arkangheles, kay bakan mga tronos, asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no na himno, na hukbo, nag-awit kami kan himno, kan sa imong kamahawayan, daing tapos na nagsasabi, Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ng gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin tinao sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siriman pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing garari pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat ay pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahara kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kanhaw kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man garumduma sa iyong pagkahirak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin yung gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na anak ng Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarukan Espiritu Santo, ang gabos na karangahan, asin kamulawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Tindog tabi. Natuktuan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kan Diyos mo na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sumalaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas, sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ang sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko ana siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo kan tanda ning katuninungan. Kang kinaban, palada may napod sa pamanggi kan kordero. Akoon manlugod kang kuranan an atang sa imong makamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa tong kagurangnan, para man sa kamurawayan kan sa tong Pagiramdam po, pakihali po ang face mask bago buksan ang kamot sa pag-ako kang komunyon. Hawak ni Kristo. Amen.
tabi. Mamibi kita, kagurangnan hinahagad mi an sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos no natabang, makaandam sa mong mga nalinigan, sa mga maraot na gawi para sa piyestang maabot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magula po sa nagkapirang pagiromdom asin anunsyo. Init po si lighting kang Christmas lights sa patio asin digdi sa laog. Naka-schedule po kintana kuswapon. Kaya lang dahil sa bakong maray na forecast na igwang na mauran kuno kasuod pagpospon ta po itong lighting of Christmas lights sa patio. Kaya gigibuhon ta po ini sa aga. Just for the information of Global na Buenos, sinda po ang nagpreparar po kayang Christmas tree sa luwas. Asin po si mga barangay, igwa pa po sindang chance na kumpletohon si mga daipa na kumpletong pagpailaw kan mga designated na lugar dyan sa patio. So pwede po may 2 days pa po puon ngunyan hanggang sa aga na pakarayon ayuson tanganing makasabay po sa pagsarabay na pag-ilaw po kang Christmas lights dyan sa luwas. Gigibuhon ta po yan sa pagkatapos kang alas 5:30 misa sa Lunes, sa aga. Iyo po. So medyo haloy na po kaya kung sa Webes pa. Kaya gabos po garo excited na mahiling na maliwanag ang patio. And then syempre po may nagkapira pong nagtaong Christmas lights after 3 weeks na nagpara-announce kita. Igwa man pong kadikit na nagtaong Christmas lights. Salamat po sa mga nakarumdom. Pero po, kung di ka mo nakataon ng Christmas lights, padagos pa po kaming nagkakampanya for gifts para sa tuyang mga indigents sa mga barangay. Kung igwa po kamong maitatao, itao na lang po sa opisina, kahit worth 300, yan ang budget para sa tuyang mga indigents. Pwede ta pong ihabol para sa Christmas aguinaldo. Iyo po. So, ang schedule po kang Misa de Aguinaldo asin simbang gabi, nakapost na po. So, ngunya na Webes po, Pizza 15, enot pong simbang gabi, asin sa Biyernes, Pizza 16, iyo po ang enot na Misa de Aguinaldo. Alas 4 po nin aga. I-correct ko lang po, bako pong 4:30, duman po kayo sa surat na pinadarami sa Indo, nakalagay duman 4:30. Pero 4 o'clock po, taigwa pa po ng earlier na presentations kada aldaw. Pati banggi po, igwa ang mga presentations sa mga hobines. So, either way, igwa po kita ng at least mga presentations. Lambang aldaw kang pag-attender nato kang Misa de Aguinaldo. Sa Pizza 22 po, alas 4 ning aga, ang mamamayo po kan misa, iyo ang sa tuyang namumuutan na arsobispo. So, siya po ang mamisa sa Pizza 22 kan Disyembre. So, linalauman mi po ang presensya. And then, gusto ko pong i-announce sa gabos na lambang hapon, bago kang misa, at 5 o'clock in the afternoon, poon Martes, hanggang Biyernes, matukaw po ang mga padi para sumamisang padi, matukaw for confession. Tangani pong makapag-andam kita kundi po makalaog sa 30 minutes na pagpakumpisal, after the mass, pwede man po kamong magrani kung gusto nindo na magkumpisal. Ini ang pinakamarhay na klase nin pag-andam sa pagdatong ning kagurangnan sa satuyang buhay. And then, lastly po, ngunya na aga, igwa pong early Christmas party ang Paris Pastoral Council sa PPC Hall.
Matindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa paghagad din bidisyon sa kagurangnan. An makakamhan asin mahirako na Dios na an pagdatong kan bugtong niyang aki tinutubod nindo sa nakaaging panahon asin hinahalat sa maabot na panahon magbindisyon sa indo sa liwanag kan sa iyang pagdatong asin magpayaman sa indo sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, nag-uugma sa paglaom asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Nakamong mga nag-ugma sa maimbod na buot sa pagdatong kan sa tong paratubos, susog sa laman, payamanon sa mga balaog kan buhay na daing katapusan sa panahon na magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin bidisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Tapos ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Palakpakan niya ito ang kagurang.